Nomor punggung 12, Noh Alamsyah keluar. Masuk nomor punggung 3.